Yantāni avamaṅgalā jayo ca manīpāsakanassa santo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ. Puññena bhikkhave dhammena bhikkhave saṅghena bhikkhave vinassamentu dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya rakkhantu sabbadevatā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ວັດໃນ ບັງຄົມບາວາ លោកអើយបង ឈ្មោះស្រីវិជ័យសារ៉ាន់ បងមូលីកាន ជាកូនមួយនៅកាត់មក ជាកាយសីកាសំលោកអើយ តាំងដោយព្រះមុនីឯកាព្រះលៀង ហើយបងមួយឲ្យមានកម្លាំងស្មារតីក្លាក្លា และកុំព្រួយចែកចំ តាមដោយបន្ទូល ហើយព្រះមុនីទ្វេព្រះសង្ឃាបាលីតែងតាំងឲ្យបងពី ព្រះមុនីចម្រើនវន្តី អសង្សារធនធានរបស់កុំឲ្យស្គាល់អង្គ ព្រះប៉ុន្មានកុំបីមកបៀតបានអឡើយនៃ ទិញសង្កូរាបាលី សូមសុខអសួស្តីប្រកបនៅបុណ្យ អត់ចំជួនចាំងតងបុរាបាលីប្រាថ្នា ពបួនមុមិត ខ្លួនយកសាសំសួន អមមូនបញ្ចបុរាបាលីប្រាថ្នា ឲ្យពប្រាំសារពើ ឲ្យតាមឆាំដង អ្នកកំព្រួយឆាងសង្កូរាបាលី បប្រាំមួយ កុំឲ្យអ្នកស្គាល់ព្រួយប្រកបនៅបុណ្យសាសិល សន្តៈបុរាបាលីប្រាថ្នា បប្រាំពើប្រកប ចៃអនេគ្រុន អន្តរថៃ អន្តៈបុរាបាលី កសាឲ្យដំរីក្របីធាត់ធំ មមូនអ្នកវាងបុរាបាលី បប្រាំបួនមុមិត ក្លំខ្លួនបុណ្យភរិយា អត់ទាំងក្រុមទាំងសង្កូរាបាលី បដំរីទ្រាំសំបាន កុំឲ្យមានខ្វះកម្លាំងអឡើយនៃតូបួន នាងប្រាជ្ញាលោកហៅភ័យទាំងបួន នៅនៃលោក khao phai tăng, phai bưng, phai krua, phai chao, kơmơi miên ma, ta lôk neng miên ta. Ti tôk tuăm bai, ma biat ban, nai chơ tăng pra tha, sơk đai pra tha na, nai rŏ pra tha păng. Samrai pra na pi, na sra yo, chak yon tao bodhiyā mūle sakyānaṃ evaṃ tvaṃ vijayo jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ suhuṭṭhitaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhanti padakkhiṇe. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇaparittasānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nikkhato dhamme kāyato ca ratena vā iminā puññatejena tumhākaṃ dānapammañca yadi devapure rāme vimāne ratanasobhite puññatejena bhayyo bhayyo evaṃ mānīya esā yadi ca puññasampatti tasmā dhīrā puññatā sukho vipāko puññānaṃ antarāyā samijjhati kho pañcaparayojanena nibbānaṃ samanupassati. Yo bhājanasahasсе pūraṇaṃ parabhojanaṃ tadeyyaparamānaṃ na hi navattaṃ vinalabhe buddho paṭisāriputto. Ye caññe aggasāvakā pattapūrānubhāvena mettambusekaṃ aniccā vata saṅkhārā patthivijjānadhammino uppajjitvā nirayānti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo sabbabhayo sabba